Ngisuka kuPawula bazalwane ngidibane naboJohane nabathi siye safakwa ebhodweni la-oyili lelibile manje ibila oyili sajijela phansi saphuma siphuma hayi bazalwane. Haleluya. Hayi. Asilokela kahlabelela. Awufuni wena ukuhamba nathi awufuni na kuya khona bazalwane ngivusa le desire namhlanje baba kunelive lesaya kilo kunendzawo lesaya kiyo Haleluya. kunendzawo lesilungiselwe yona indzawo yenjabulo indzawo yendumiso Belithi live laNkulunkulu bazalwane lento lesibekelwe ngakuyona ngale inkulu kakhulu kunesizi lobhekene nalo namuhla. The challenges you might be going through today. No bazalwane they can never be compared to the joy lesibekelwe. Kunetinto lesibekelwe thina ekhaya. Kunetinto lesibekelwe tona ezulwini bazalwane. Ibabheni bantu bakethu nasentsambama. Sale niyibamba nje ekugcineni ukuthi Nkosi yami noma sengifika nguma ngesisu kodwa manje ngivele. Sijohane awona sicuku sichamuka. Ngase ngiyabutha ukuthi bobani labaya. Bazalwane ngithanda nje le ndzaba vumaze ukuthi babavele kwakathi bavele etulo elikhalweni. Kwangathi bavela endaweni ephakanyisiwe. Bavela bayabuka babuka phansi. Yabona kuqhamuka lidelezi lebantu lelingabaleki. Babona bavumbuka sona baphile. Beta abazalwane bakhonze khona esihlalweni sebukhosi. Uthi Johane ngathi nangibuda. Kwathiwa Johane khululeka. Bavela emhlabeni. Lokhu bente behluka bavela ngale ndlela bavela ngayo. Basesemhlabeni. Bavumile. Kugeza tingubo tabo. Egazini lokufa. Lokho kusenta abazalwane siqualify ukuvela. Kuthi sigeze egazini lokufa. Lokho kusenta sivele singanamahloni. Sivele bazalwane noma sidibana nabo Stefane nabashaya ngemali singasabi. Sivumile siyasena to be washed in the